le faaola oe o lou agaga. Ua na o Iesu, ua na o Iesu, e faaola oe o lou agaga. Le faaola oe o lou agaga. Iesu, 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 le faaola oe o lou agaga. Le faaola oe o lou agaga. He's the Savior of my soul. My Jesus, my Jesus is the Savior of my soul. He's the Savior of my soul. Jesus, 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 Jesus is the Savior of my soul. He's the Savior of my soul. Yesu, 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 le faaola oe o lou agaga, le faaola oe o lou agaga. Hallelujah. O le faaola oe Ieova e, o lou agaga e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Sitia lou suafa manumalo ma viia oe i o matou loto ma le agaga faamaualalo. Ia viia, ia viia, ia viia lou suafa e faavavau. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Mai le vavau e oo i le faavavau. E o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli, aleluia. O le amataga ma le gataaga. Hallelujah. Glory, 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 glory to you, Lord. God of gods and Lord of lords, God Almighty. Le Tama o lo matou Alii o Keriso Iesu, le Tama o matou agaga. Haleluia. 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 E vivii ia te oe le atu laulau uma, mea uma e fai manava e alalaga i lou viiga. O tupu, o alii, o taitai, o malo, e ifo toele ia te oe, tete mu Satani ma ana au i lou viiga. E ala ia Iesu Keriso le Alii o le manumalo, le Alii o le leleiga ma le Alii o le toetu. E ua e manumalo Iesu i mea uma. E viia, viia, viia lou suafa e falavau. Tumau ia te oe le faamanu ma le faaneetaga. Ia viia, viia oe, le Atua le Tama. Ia faaneeneina i olou suafa. Ia toatutuli o tuli vae uma. Masisi atu o tatou lima, le suafa o Iesu ia matua faaneeneina. Ia viia, ia viia, ia viia oe. O le Atua le Tama faaneenee, ia faaneeneeina e olou suafa. Ia toatutuli o tuli vae uma, masisi atu o tatou lima, le suafa o Iesu ia matua faaneeneeina. Le suafa o Iesu ia matua faaneeneeina. Faafetai i lenei taeao, faafetai le Alii e i lou auai, faafetai i le olo fou ma le malosi fou, faafetai le Alii e i lau faamalologa fou. Faafetai, faafetai tele i mea uma, faafetai i lau upu i le aso nafi, mai lenei taeao lagona pea le mafanafana ma le matautia o oe lo matou Tama. Matou valaau tatou ma lau afio i lenei taeao. Faatasi mai ona oe Iesu, i mea uma i lou viiga, agalelei atu i upega tafailagi i lea tafa ma le itu. Le aiga foi mai Peresepa i Tiperia, ia i lou manuia lenei taeao ona o Iesu. Amene, ma amene, ma amene. Ia, momoli atu le agaga faafetai ma le agaga faamalo i le gata foi lea o le Haleluia. Ia, siitia foi le suafa manumalo lo tatou Alii o Iesu Keriso i lenei lava taeao, o le taeao faamanuiaga. Viia, viia, viia le Atua. Haleluia, faatalofa atu i lou aiga i upega tafailagi, talofa, talofa, talofa lava i le suafa manumalo ma le suafa ofuofugia ma le matautia o lo tatou Alii o Iesu Keriso, le suafa fai vavega o lo tatou Atua ua tatou mafuta ai e le aunoa i lea taimi ma lea taimi. Ia viia le Alii, ia i le agalelei ma le paia o le Atua. Praise God. Ia, tatalofa atu nai o tatou aiga ua fai ona maua mai lenei taeao. Niki Sola, talofa, talofa le auauna a le Atua. Talofa le aiga, ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Lesuni Scanlon, talofa. Praise God, ia i le agalelei o le Atua lenei taeao, faamanuia atu le Atua. Roberto Pelemasina, talofa, talofa le aiga. Haleluia, o le Atua, ia ia faamanuia atu i le tama ma le tinā, ia le gata foi lea o le nofo alo, ia i le agalelei o le Atua lenei taeao. Malo le soifua e la o mau, faafetai mo le faatalofa. Viia le Alii. Praise God. O u u te o u te o ia viia le Alii o te lo maua lelei le po ulu po uu te o viia le Alii Serafina ia agalelei atu le Atua i le nei taeao. Seralina Lima Halelaga Fuaina viia le Alii. Ia talofa viia le Alii lenei taeao ua tatou i ai i le faamanuiaga a le Atua ona o lenei taeao fou, ia o le amataga foi o lenei vaiaso, tatou savali foi i le vaiaso lona fa masina nei e lima ona vaiaso, ia se foi manu ma o le vaia o le masina lona 11 nei o le tausaga, o lo o i ai le manuia o le Atua, manuia foi le tau i Samoa nei, i le agalelei ma le paia o le Alii i mea uma. La faamanuia atu le Atua i si o tatou aiga a o agai mai luga o upega tafailagi. Ia, la tatou faalogologo le upu a le Atua i lenei taeao ma ia i ai faamanuiaga a le Atua mo oe lou aiga. Hallelujah, praise God. Aso vaega le sa ia sa sa i ai le le vaiaso o le o le filifiliga o lou o lau faiga taulaga i le Atua le faapea mai le fuaiupu le 7 o le mataupu e 9 lua le Korinito mataupu e 9 o le fuaiupu e 7. Aleluia, praise God. Fuaiupu e 6 ma le 7 o la'u lenei e fai atu o le ua itiiti ana mea ana ana saito e lulu e laitiiti foi ana e selesele mai. A o lea ua tele ana e lulu, e tele foi ana saito e lulu, oi e selesele. Viia le Atua e pei o le talanoa mai, haleluia, agai ia taitoatasi ma foai e pei ona filifili i lona loto. Aua ma le tiga, aua foi ma le faatauanauina, auā e alofa le Atua i le ua foai ma le loto malie. O le tele o lau saito e lulu pei ia o le faiga faaleolo le maumaga. Tele le faiga o le maumaga ia pe faapea e afe e se 10,000 le tiapula la ua i ai. Oi e fiu e faaaoga. A oo foi la ina manuia pei o lenei vaitau, ia ua tai tolu talo i le $20 a. A tala atu nei o te faavaai tau, tau uli, e, tamai tau uli a, ae $4 i le uli ua vela. Ia ma le luau pipi, ka la faakau mai la ka luau ai. Ioe. Ae pei ua ta vaavaai la i ai, a, a ola ina faifai mai uli, faifai mai talo, ae la atu ma sina mea fai ia e sau e evaeva e ko alu i Apia e alu e ka whaawhaanga asi ka mai maumaga. E laitiiti foi le mea te selesele mai. Ae a e alu atu e fai le maumaga lea ua e alu atu e 10,000 tiapula. Ola. E fai, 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 fai. Afai e taatia mai le 10,000 a le toaga e tasi. Aua leaga e tele toaga a tagata ia e fai nei i le taimi nei faapena. Oo atu tai 20,000, tai 10, a oi na fafai, ola e taatia mai le maumaga. Tai pei lava o le taatia mai le toga agiagi pe a tatou vaavaai. Pei foi o toga agiagi i atunuu la ma toga apa. Tele fiu e tau, mea foi lele e ala ai ona o tagata i Niu Sila. Ia, ona o toga apu ma i le i, i, i galuega faavaitaimi. E, e fiu e faaaoga. O le o mafua i le ai tele o le mea na lulu. Na lulu lea ua tupu mai, faamanuia mai ai le Atua, ia lea ua tulai mai ai le ia le togaapu, tulai mai ai agiagi, ia e kaukau mai o ka vaivai le kauga o se agiagi. Ia le Alii, e faapena le tele o mea lulu, o le ata foi lena o le vaavaai agai i le Atua ma ana faamanuia. Tele o au mea e lulu ma ave i le Atua. Tele o au faiga taulaga e te ave i le Atua, ae silisili aku mea mai le lagi a. E le gata ina ae ala eseese mai. Tatou la atoatoa o le talo, e faamanuia ana o le talo. A o le Atua, e faamanuia mai le Atua i ala eseese. E te totō atu o lau foai le Atua atoa mea, foai mai e le Atua se whanau, foai mai e le Aleluia, faigaluega ma mea tele te maua. Mai fea? E mai le Atua, viia le Alii. E faamanuia mai ai le Atua i mea uma lava. Ioe, pea o le a? O le tele o au foai. Fai ma le isi vaega lea sau faipule 7, ese le manaia. Aleluia. Ia ua tatou oo atu ia i le tatou fai, le tatou tala i le fuaiupu lea, lea ua tatou toe aumaia fuaiupu sa i ai i le vaiaso lea. A lea ua toe aumai ina ia tafaapupulaina i tatou le tele o au foai, o lau foai te foai. E le na o lau foai la te alu e foai i le lotu. A o le tele o mea e te agalelei ai i lea tagata ma lea tagata ma lea tagata, o la e te totoina. Ae a? E te selesele mai i faamanuiaga a le lagi. O uiga na o le lagi. E le na o le tasi se mea e te totoina faapea na o lau taulaga e ave i le faifeau. Lau taulaga lea e te alu e ave i le lotu. E le na o le taulaga lena le uiga o le polokalame a le Atua. O le manaoga lea o le Atua, o le a le tele o mea e te luluina, e faamanuia mai le Atua i ala eseese. E fua mai mai ai le agalelei o le Atua i lea taimi ma lea taimi. Praise God. Haleluia. E uma atu lava lou ola, uma lenei ola, a la e tatou te vaaia e gata ia te oe, ae tupu i lau whanau, ae faamanuia ai le Atua i lou lima foai ma lou agalelei i so o se tasi o e o lo o moomia oe, o lo o moomia lau fesoasoani, a ua faataga foi e le Atua oe e te, haleluia, e te fai meaalofa i lea tagata ma lea tagata ma lea tagata. Pei lava ona ou faamanatu atu le mau, fai mai Eperu mataupu 13, a lona fuaiupu 15, 16, o le alofa atu ma le agalelei, o taulaga faapea, taulaga faapea, e fiafia mai ai le Atua. Le isi la faaupuga lea faapea mai le fuaiupu e 7, ia fai ma le mea na e fai ma le loto, ia foai e pei ona filifili i lou loto, se mea avatu i lea aiga, se mea avatu i lea aiga, se mea avatu i lea aiga, ia filifili mai le loto. A oo la ina e filifili mai le loto, oe o le tagata o faamanuiaga, o oe o le tagata, aleluia, e i ai le manuia o le Atua, e i ai le pai a le Atua. Praise God. E inu i faamanuiaga o le aiga o le Atua. Lu teo, liu teo, po lu teo, talofa, talofa. Praise God, aleluia. Ioe, pe afai tatou te faia ma le loto, aua ne i e faia ma le tiga lea e sau ai i lou pulea. Hale, filifili i lou loto, o mea uma e te filifilia. Haleluia, filifili mai le loto olioli ma le loto fiafia, e faamanuia le Atua. E i ai le agalelei o le Atua. Aua ma le tiga, aua foi ma le faatauanauina. Aua ne i e fai se mea e te tiga ai. Aua ne i e faia lava se mea tiga. Faapea te avatu ala e tiga lou mafaufau. O le a mea lea e faafefea tamaiti? Aua ne i e avea se mea faapena. Ua avatu a le ke manao e ave i fea, ke manao le i ai mea ia. Aua ne i e faia se mea faapena. E te le o e te le o luluua la i se eleele matagofi i se tupu lelei. Le fai mai ia filifili i le loto. O le luluuga lea. O lau luluuga lea o le filifili ma lou loto. Mea ia e te avea. Aua ne i avea ma se mea e te ita ai pe a se ko a le fekau ia ia te au mea lea. Ko a le talafeagai e le o le o fai atu e le mu le taulaga. O se mea e togi i le vai, e ave le o i ai lou loto. Afai foi e ai oe, praise God. A foi e E fiafia le Atua i e foai ma le loto. Viia le Alii. Aua le fai ma le tiga, aua foi le faatauanauina, aua e alofa le Atua i e ua foai ma le loto malie. O le oa ma le tamaoaiga o le Atua, o le loto malie ma le amio Atua. So atu ai ia te oe le tusi lea mai ia Timoteo. Timoteo, Timoteo, mataupu e ono, a o lona fuaiupu e ono. A o le amio Atua ma le loto malie, o le oloa tele lava lea. Koe faafofoga mai. Haleluia. A o le amio Atua ma le loto malie, o le oloa tele ke faasoa, faasoa mai le mea ka o le loko malie. O le oloa tele na o le Atua, o le oloa, o le kupe lea a le Atua. O le mea te faia i lou loto malie, Shelley Laban, talofa. Viia le Alii, talofa atu ia te oe le tinā talo po o le tuafafine, agalelei le Alii i tiute ma faiva o lenei aso. E alofa mai le Atua ia te i tatou o e tatou te o le loto malie so o se mea te ave le tagata ia ave ma le malie o lou loto pe te avatu se tamai mea a le faapea mai le agaga e talofa e ioe e te avea ae te alu atu ua toe tapena mai e le Atua fai mai e fua mai. Tele saito e lulu, tele selesele, itiiti laitiiti. Hello? Ae aua le taimi o le mafatiaga o le tagata la, a lea ua moomia mai, a lea ua e lagona mai le Atua, o le taimi lea oe. Haleluia, e faamaua, e faamaualugaina le viiga o le Atua. Sauleola, talofa, viia le Alii. Taimi o tiga ma le taimi o lo o moomia lava lau fesoasoani. O ka ae lai, o le a se mea o lea e te mafaufau a lea ua aumai le agaga o oe lea na tuli mai e le tagata la na ala ai na sau tagata lea ia te oe te fesoasoani ia te oe. Viia le Alii. Agalelei le Atua ia te oe lenei taeao. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ae afai e le tausi e se tasi i lona aiga, ae oh, praise God. Iva, valu. Mafai foi e le Atua ona faafaula'i ia te outou o meaalofa uma o lo o faalavaina i aso uma o mea uma ia te outou i mea uma lava, ina ia faula'i ia te outou o galuega lelei uma. E faafaula'i e le Atua mea lelei i ou lima ma ou aao, e tamaoaiga so o se mea e te faia, e lava ma totoe, e leai se mea e faaletonu. Aisea? Silafia e le Atua le loto lena. Silafia e le Atua le loto lelei ma le loto o faamanuiaga. Pei ona tusia ua ia faasalalauina, ua ia faasalalauina ana mea, ua iu, ua ia avatu i e matitiva. E tumau lana amiotonu e faavavau. Ua faasalalauina ana mea, lona uiga pei o le tala a le Tusi Paia, o le lafo ana mea i le vai, mavae tausaga e tele e toe maua mai. O le lafo i le vai, o le lafo atu i tagata, ave i tagata. Aleluia, po o le alu i le vai, alu atu, ai, tafe atu, mea la e alu ma le tafe, e alu atu ave i lea fanua, avatu i lea fanua, ola, e kukupu mai, tamaoaiga ai. Vaai le lima mafola o le tama lea o Iosefa, ma le lima faamanuiaina o Iosefa mai le Atua. So o se mea na faia Iosefa, na fau ma soloi, na uma tausaga na faamoemoe i ai mo le oge i totonu o Aikupito, a la e tula'i mai lava le manuia ua maofa tagata o Aikupito i le faasoa lima lelei. Faasoa lima lelei o le atalii ma le afafine o le Atua. Ae le maua ai se isi tagata. Na o le afafine ma le atalii o le Atua, o le faalogologo i le afioga paia a le Atua, ma foai atu e faateleina foi mea na te maua i lea taimi ma lea taimi. Viia le Alii. O lenei, o le ua foai tele mai fatu seito i le ua lulu ai, i le ua lulu ai, ma le areto e ai ai, o le a ia foai tele mai lava a outou saito e lulu, O le a faateleina foi e ia fua o ia outou o la outou amiotonu. Ia, lea ua tautala i le amiotonu, a. O lea ua tatou tautala i le fua o le amiotonu e faapena i le naunautaiga o le Atua i le itulilo faaleagaga o la tatou amiotonu i luma o le Atua. E faamanuia ma faamanuia ma faamanuia mai le Atua ia te outou, ia te i tatou, viia le Alii. Ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga. O le manaoga lea, o le mea tatou te luluina o lenei, o le ua fuai tele mai fatu saito i le ua lulu ai, ma le areto e ai ai, o le a ia fuai tele mai lava a outou saito e lulu ai, o le a, o le a faateleina foi e ia le fua o la outou amiotonu, o le a faatamaoaigaina outou i mea uma lava, e iu ai i le, mat, i le matamau uma, e tupu ai le faafetai i le Atua ona o outou, ona, ona o matou. Viia le Alii. Ia pei o mea ia e fai atu e le aposetolo ma le au talai atu, ia ua faamanuia ai i latou i mea uma lava, ia ua faapea ona ola fiafia ai mo latou manatua foi se mea lelei lea e te faia, se faataitaiga lelei tatou te faia, e faapena foi ia ona faamanuia, faamanuia, faamanuia le Atua i mea uma lava. Ia viia ai le Atua. E maualuga ai le viiga o le Atua. Tele se viiga o le Atua i mea uma tatou te faia. Ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga o tatou loto. Fuaiupu le 12, 13. O le a latou vivii atu i le Atua, auā o le a faailoa i lenei galuega alofa lo outou gauaʻi lea i le talalelei iā Keriso, i le ma le mata mau o le o le alofa faitele ia te i latou atoa ma la ma tagata uma. Viia le Alii. Le viiga mataulea o le amata mai o le, o le meaalofa lea na taumafai ai Tito e ave a taumafai Tito e ave lea ua fai atu e le gata ina faamanuia outou a oo atu i Ierusalema oka ua i ai le faamanuiaga a le Atua, ua i ai le lelei o le Atua, ua i ai le silisili ese o le Atua. Haleluia! Ua faamanuia loto o tagata i Ierusalema. E le gata la ina manuia i le upu a le Atua, a la foi manuia aisea? Ua latou vaai tagata o nuu ese, sole, ua tupu le amiotonu mai le Atua, a o Ierusalema e le o tupu ai. Na ona tautau lava i Ierusalema o latou e ona le Atua, ae le o tupu ia te i latou le agalelei ma le agaalofa. E ia toatele o ekalesia, a, e sau lava le isi tagata faamanuia, ae ese le leva na galue, ese le leva na galue ae le manuia. Excuse me. Ese le leva na galue ae le faamanuiaina. O le fesili aisea? Ia, leaga e le o maua e ia le lagona, a la e sau lea faifeau, sau lea faifeau, sau lea tagata lauga, lauga, oka. Oka, na o le fiafia e vaai atu i tagata e omai e fou mai, o atu faatalofa, ioe, e tau feasogi, a le nofonofo oe e oga le lotu. Leaga e lotu mai a, e lotu mai a, ae leai se malosi o ia te oe. Ana Togia, talofa le teine lea mai Tutuila. Manuia faigalotu o lenei taeao, manuia lau sauni atu mo le sauniga. A Valo Pousima, viia le Atua, faamanuia atu le Atua. Agalelei Ula Faleni, talofa, talofa, aiga o le Faatuatua. Ia ia le agalelei ma le pai o le Atua i lenei taeao. Ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneetaga o tatou loto. Viia le Alii. Praise God. Ia, lea ua faaiu mai le tatou fuaiupu lea e 10 ma le faaiuga lea o le tatou polokalame. Toe faalogo atu le faitauina mai le fuaiupu 14. O la latou tatalo foi mo outou, o le a naunau tele atu ai ia te outou, o la la latou tatalo foi mo outou, o le a naunau tele atu ai ia te outou, ona o le alofa tunoa o le Atua ua matuā tele ia te outou. O le faamanuia ia Korinito, Korinito, ke vaai la outou tatalo a tagata lea. Lesoni Scanlon, talofa. Tou vaai tatalo a tagata, manatua outou, manatua outou, manatua outou. Aisea? Ona o mea lelei ua outou faia. O fua ala ua outou fuaina atu, e fuaina mai ia te outou. Anoanoai o faamanuiaga e faamanuia, e manatua foi outou. Viia le Alii. Lea i le agalelei ma le pai a le Atua ia te oe, o a mea lelei e manatua oe tagata i le latou tatalo. Leaga o mea e tele o lo o e manatua ai i latou ma e siitia ai i latou ma tatou siitia ai. E siitia foi tatou tatalo o tatou. E viia, e viia le Atua. E le te ia ua tatalo mai tagata ia te i tatou. Ali Luteo, viia le Alii. E le te ia ua tatalo mai tagata ia te i tatou. E tatalo ma siitia i tatou i luma o le Atua, ia ona o le tatou fegalegaleaai atoa foi ma le tatou faasoa. Faafetai i le Atua i lana mea foaifua. Haleluia. E le ma faamatalatalaina. Ia lea ua faaiu mai, fai mai faafetai i le Atua i ana mea foaifuaina e le matalatalaina. Le Agaga Paia ua ia te oe, ua ia te au, o le mea foaifua ia te oe, e ala iā Iesu Keriso. O le taui o le agasala o le oti, a le mea foaifua a le Atua ia te oe, e ala iā Iesu, o le ola e faavavau. Faafetai i lana mea foaifuaina, e le gata i lalo nei, ae tatou te vaavaai ai i aso. Haleluia. Tatou te vaavaai i ai. Haleluia. Pe a tatou i ai faatasi i le au paia. Haleluia. I le lagi ma le ola e faavavau. Lena e manaia ai le isi tatou mataupu lena latou ia e iloa i lalo nei le taunuuga o e te iloa i lalo nei lou taunuuga i le lagi. O le e te saunia i nei mea e te nofo ai i le lagi. Lea e te saunia i lalo nei lou fale i te nofo ai i le lagi. Viia le Atua. E te, e te pologa i le fale apitaga faalelalolagi, ia ae te manuia, haleluia, i le fale ua saunia e le Atua. O le fale leai se tagi auē, leai se loimata maligi, haleluia, na o le olioli ma le viiga o le Atua. Haleluia. Faatalofa atu Oloapu Iese Tuiatua, talofa i lau susuga le faafeagaiga, viia le Alii, faamanuia atu le Atua. Haleluia. Praise God. Ia o tulaga uma na e pei ona tatou faalogo toe faamulimuli lea, le faapea ai le upu e 15. Haleluia. Ia, ia o faamanuiaga ia a le Atua e sautualasi ma sautuafafa ia te i tatou o e lulu ma le olioli, lulu ma le fiafia, lulu ma loimata e alu ma le alaga fiafia. Tagata lulu o le a loimata e tagi le fatu ma le eleele i au mea e fai. E ala na e faia se maumaga manuia lou aiga manuia ia manuia si au fanau manuia mea. Haleluia. A oo foi la ina e te alu ma le luluga e te foi ma le seleselega o loimata fiafia. Te alu ma loimata olioli ma le fiafia aisea ua tau lau o le faamoemoe. Viia le Atua. Ae le gata ai lou valaau i le loto faafetai i le suafa manumalo Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola ona o mea silisili ua ia faia mo i tatou. Faamanuia mai le Atua i lenei taeao, uli masao lou sa, faamanuia mea uma o lenei taeao, viia le Alii pei ona tatou i ai i lenei taeao, o le a le fua ua tatou luluina, haleluia, mea tatou te tuuina atu, tele fua e lulu, e fua e te luluina, e tele foi e te selesele itiiti, e itiiti foi le mea tatou te selesele. E faamaoni le Atua. Haleluia, e faamaoni le Atua. Tatou e tasi, hale o laus, luluga i le Atua. E ala eseese te fiu e faaaoga. E le pei o le maumaga, A uma lava le maumaga tele mo ia, e tele foi mea te lulu, silasila mai. A le maumaga latou, a uma lava na o le maumaga. Aleluia. Praise God. Ae a oo ina faamanuia lou loto i le Afioga Paia a le Atua, haleluia, na iloa lea e te faia le maumaga a le tele o mea la e manuia mai ai. Fai faalavelave le aiga. A ai ai isi tagata, oka oka anoanoaʻi o faapena le Atua ma ana faamanuia. Tele lulu e tele ana e selesele. Viia le Alii. Faafetai mai tagata, aumai le loto faafetai ia te oe ma atili ai ona vivii le tagata i le Atua, le Atua faafetai. Faafetai au faamanuiaga ua ou maua mai lenei tagata, faamanuia ai lou olaga, ou te vaai i se aoaoga lelei ia mo au. Tama faamanuia lou aiga i lenei taeao, Ia foi atu ia te oe le viiga, Keriso, aua o oe na e faia ia faataitaiga uma ma le autū lea o lenei taeao. O mea uma e ala i lou suafa manumalo Iesu. Haleluia. O mea uma ua e aoaoina. Haleluia. Tele lulu.